Penyakit batuk tentu saja membuat kita merasa tidak nyaman, terlebih bila batuknya sampai perut terasa kaku dan otot-otot perut menjadi kejang. Bila ada di antara sobat pembaca khasiat bumbu dapur blogspot.com yang sedang mengalami sakit batuk atau tenggorokan terasa gatal, tidak ada salahnya jika mencoba mengobatinya menggunakan bahan alami yang satu ini. Yup, menggunakan jahe untuk mengobati sakit batuk bisa dijadikan alternatif penyembuhan, namun sebelumnya kita tengok dulu yuk, jahe itu apa? 1. Informasi seputar jahe-jahe atau yang dalam bahasa Inggris disebut ginger atau garden ginger merupakan salah satu tanaman rimpang yang sangat terkenal sebagai rempah-rempah dan bahan obat. Jika di Indonesia jahe sering dimanfaatkan untuk bahan atau bumbu masakan, supaya terasa lebih pedas atau hangat dan sedikit gurih. Salah satu contohnya adalah bubur kacang ijo dan juga wedang jahe. Orang Jawa sering menyebut jahe dengan sebutan J. Manfaat dan khasiat jahe untuk mengobati sakit batuk dan sakit tenggorokan, obat batuk alami, obat alami untuk batuk, obat tenggorokan gatal, obat gatal tenggorokan alami, manfaat jahe untuk kesehatan tubuh, manfaat ginger bagi tubuh manusia, kandungan alami jahe, bumbu dapur untuk kesehatan, obat batuk dari bahan herbal, obat herbal untuk batuk dan sakit tenggorokan, obat tradisional batuk, obat tradisional sakit tenggorokan, obat paling manjur, obat batuk paling memujarab, obat batuk paling ampuh dan murah, obat murah dari bahan alam untuk mengobati batuk. 2. Kandungan jahe sebagai bahan alami jahe dipercaya kaya akan kandungan kimia yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh. Rasa hangat yang timbulkan oleh jahe sangat baik untuk kebugaran dan menjaga stamina. Namun tidak hanya itu saja, jahe juga dipercaya sebagai obat alami untuk mengatasi batuk dan sakit tenggorokan. Selain mengobati batuk, jahe juga banyak dimanfaatkan sebagai asinan maupun sirup jahe. Masyarakat Jepang, Eropa dan Tiongkok juga sering menggunakan jahe sebagai bahan makanan penghangat badan. 3. Khasiat jahe untuk mengobati batuk dan sakit tenggorokan. Pernah mengalami batuk dan sakit tenggorokan dan susah dicari obatnya? Ada baiknya sobat pembaca khasiat bumbu dapur mencoba bahan alami yang satu ini. Yuk memanfaatkan jahe sebagai obat untuk batuk dan sakit tenggorokan atau tenggorokan gatal. Cara menggunakan jahe untuk mengobati batuk dan sakit tenggorokan. Manfaat dan khasiat jahe untuk mengobati sakit batuk dan sakit tenggorokan, obat batuk alami, obat alami untuk batuk, obat tenggorokan gatal, obat gatal tenggorokan alami, manfaat jahe untuk kesehatan tubuh, manfaat ginger bagi tubuh manusia, kandungan alami jahe, bumbu dapur untuk kesehatan, obat batuk dari bahan herbal, obat herbal untuk batuk dan sakit tenggorokan, obat tradisional batuk, obat tradisional sakit tenggorokan, obat paling manjur, obat batuk paling memujarab, obat batuk paling ampuh dan murah, obat murah dari bahan alam untuk mengobati batuk. Obat alami untuk batuk dan sakit tenggorokan ini cukup mudah penggunaannya. Silahkan ambil beberapa ruas jahe, lalu cuci hingga bersih. Setelah bersih, potong jahe menjadi bagian-bagian kecil, setelah itu siapkan panci lalu rebus hingga mendidih. Saring jahe supaya potongannya tidak masuk ke dalam gelas. Minum dalam keadaan hangat saat batuk dan tenggorokan gatal menyerang. Batuk merupakan salah satu jenis gangguan pada sistem pernafasan. Batuk ada dua jenis, yaitu batuk kering dan batuk kering. Batuk kering sendiri merupakan batuk yang disertai tanpa lendir di pangkal tenggorokan. Lendir atau dahak ini tidak akan membuat penderitanya nyaman. Batuk kering ini bisa disebabkan oleh beberapa faktor, di antaranya sebagai berikut. Virus, beberapa virus bisa menyebabkan batuk kering. Biasanya virus yang sering masuk ke tubuh manusia adalah virus flu. Flu ini sendiri bisa menyerang bagian hidung atau tenggorokan. Jika flu menyerang tenggorokan maka akan muncul lendir atau dahak pada pangkal tenggorokan. Asam lambung yang naik ternyata juga bisa menyebabkan batuk kering. Hal ini dipicu karena penyakit refluks asam yang biasanya terjadi pada pagi hari.
Asap rokok yang masuk ke saluran pernafasan bisa menimbulkan iritasi dan pada akhirnya akan muncul lendir sebagai bentuk pertahanan diri. Infeksi yang terjadi pada sistem pernafasan bisa juga menyebabkan batuk kering. Beberapa infeksi yang dimaksud misalnya pneumonia, TBC, dan penyakit pada paru-paru lainnya. Nasal discharge, kondisi ini merupakan turunnya lendir dari sinus ke tenggorokan sehingga akan muncul gejala batuk kering yang dahak tersebut harus segera dikeluarkan dari tenggorokan agar tidak mengganggu kenyamanan penderitanya. Obat bentuk tradisional untuk penyakit batuk kering. Setelah mengetahui beberapa penyebab batuk kering, berikut ini ada beberapa obat tradisional batuk kering yang bisa digunakan untuk mengatasi batuk kering pada penderita dan tenggorokan gatal juga. Beberapa bahan alami yang bisa digunakan antara lain. Bunga belimbing wuluh. Bunga belimbing wuluh merupakan obat tradisional batuk kering yang mudah didapatkan. Apalagi jika di rumah memang ada tanaman belimbing wuluh yang tumbuh. Caranya juga sangat mudah. Siapkan saja 1 genggam bunga belimbing wuluh. Siapkan juga gula batu secukupnya. Rebus secangkir air dan masukkan kedua bahan. Aduk hingga rata dan dinginkan. Saat ramuan menjadi dingin, saring dan ambil airnya saja. Minum ramuan alami tersebut secara teratur setiap hari agar reaksi bisa berlangsung lebih cepat sehingga batuk kering bisa segera sembuh. Teh jahe merupakan salah satu obat herbal alami dan memiliki rasa hangat yang membuat tenggorokan menjadi hangat. Teh jahe juga bisa dibuat sendiri di rumah seperti saat membuat minuman teh biasanya. Bedanya hanya pada tambahan jahe parut atau jahe geprek yang dimasukkan ke dalam teh. Namun, jangan tambahkan gula pada minuman teh jahe. Saring airnya dan minum selagi hangat. Sensasi hangat dan lega pada tenggorokan akan didapatkan. Selain itu, minuman ini akan membantu meredakan batuk kering yang disebabkan karena infeksi kunyit. Secara ilmiah, kunyit tidak hanya mengandung vitamin dan mineral, melainkan juga mengandung zat antiinflamasi sehingga bisa menjadi antiseptik atau antibiotik alami dan aman untuk tubuh. Kunyit bisa dijadikan bahan alami untuk menyembuhkan batuk kering. Cara menggunakan kunyit sebagai obat tradisional batuk kering adalah dengan menggunakan setengah sendik teh kuntit bubuk atau kunyit halus, parut atau ulek, ke dalam segelas air hangat. Atau bisa juga dengan memasukkan kunyit pada segelas susu. Minum selagi hangat. Madu dan lada putih. Madu dan lada putih secara alami juga bisa menjadi bahan pengobatan alami untuk batuk kering. Hal ini terjadi karena lada bisa memberikan efek hangat seperti jahe sehingga tenggorokan akan nyaman rasanya. Sementara madu itu sendiri memiliki fungsi seperti kunyit sebagai antiinflamasi sehingga bisa meredakan batuk yang disebabkan karena infeksi atau radang di dalam tubuh. Cara menggunakan madu dan lada putih sebagai bahan alami penyembuh batuk kering adalah dengan mencampurkan kedua bahan pada segelas air hangat. Aduk. Lalu minum segera sampai habis sekaligus. Jeruk nipis sebagai buah yang mengandung vitamin C tinggi, jeruk nipis bisa membantu menambah sistem imun tubuh. Selain itu, secara alami jeruk nipis memang memiliki sifat pembersih yang bisa membantu melarutkan dahak agar mudah dikeluarkan. Caranya adalah dengan menyiapkan air hangat. Masukkan 1 sendok air perasan jeruk nipis dengan 3 sendok makan madu. Aduk semua bahan dan minum ramuan hingga habis secara rutin. Namun cara ini kurang cocok untuk orang-orang dengan gangguan lambung karena jeruk nipis bisa memicu asam lambung cepat naik, dan hal ini akan membuat penderita lebih tidak nyaman lagi. Daun asam muda. Daun asam yang masih muda atau baru tumbuh bisa juga dijadikan obat tradisional pereda batuk kering. Cara yang bisa dilakukan adalah mempersiapkan segenggam daun asam muda, kayu manis, serta daun saga manis. Siapkan juga gula batu secukupnya untuk memberi rasa manis alami. Rebus semua bahan di dalam segelas air. Aduk dan biarkan hingga mendidih. Tunggu hingga suhu sedikit turun dan saring airnya. Minum air rebusan tersebut secara teratur setiap hari.
Daun sirih secara tradisional memang sudah sering dijadikan bahan utama pengobatan tradisional dan kecantikan. Daun sirih ternyata juga bisa dijadikan obat tradisional pereda batuk kering. Caranya adalah dengan menyiapkan 5 lembar daun sirih dan beberapa rempah lain seperti cengkeh, kapulaga, dan kayu manis. Rebus semua bahan dalam 2 gelas air bersih hingga mendidih. Lalu biarkan airnya menyusut menjadi 1,5 gelas saja. Minum ramuan sebanyak 1 sendok makan selama 3 kali sehari. Daun kemangi tidak hanya enak untuk dimakan dengan sambal, namun juga ampuh untuk menyembuhkan batuk kering. Cara menggunakan kemangi sebagai obat batuk juga mudah, yaitu dengan merebus 5 daun kemangi dengan segelas air bersih. Rebus hingga matang. Jika sudah matang, ambil airnya dan minum selagi hangat. Lakukan secara rutin setiap hari hingga batuk kering mereda dengan sendirinya. Bunga mawar tidak hanya indah dan digunakan sebagai perawatan kecantikan saja, melainkan juga bisa dikonsumsi sebagai obat pereda batuk kering. Bunga mawar ini memiliki vitamin C yang baik untuk memupuk daya tahan tubuh sehingga tubuh bisa melawan virus atau bakteri yang masuk. Caranya adalah dengan menyiapkan bunga mawar segar sebanyak 10 gram. Kemudian, tim bunga mawar dengan air minum. Jika perlu, campurkan gula batu secukupnya. Minum ramuan secara rutin sebanyak 2 kali dalam sehari. Madu secara alami memiliki sifat antiinflamasi sehingga bisa membantu menyembuhkan batuk kering yang disebabkan oleh peradangan di dalam tubuh. Madu juga mengandung vitamin C yang cukup banyak untuk menambah daya tahan tubuh. Minum 1 hingga 2 sendok madu setiap hari agar batuk segera reda. Jika perlu, minum madu sebanyak 2 hingga 3 kali dalam sehari. Namun pastikan madu yang digunakan adalah madu asli dan bukan madu buatan. Anggur sebagai buah yang memiliki rasa manis asam ini ternyata juga bisa membantu meredakan batuk kering secara alami. Hal ini dikarenakan anggur memiliki ekspektorat alami yang bisa mencairkan lendir. Dengan demikian lendir bisa dikeluarkan dengan mudah. Hal ini akan meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Kacang almond memiliki banyak sekali manfaat. Selain rasanya enak, ternyata kacang ini bisa membantu meredakan batuk kering. Caranya juga sangat mudah, yaitu dengan mengonsumsinya secara langsung maupun mengonsumsinya dengan pengolahan tertentu, misalnya dengan minum susu almond atau minyak almond. Daun mint bisa membantu penyembuhan batuk dan beberapa jenis infeksi pada saluran pernafasan. Hal ini dikarenakan daun mint bisa memberikan relaksasi pada otot traka dan otot ila di saluran pernafasan sehingga organ bisa bekerja dengan baik. Cara mengonsumsinya bisa dilakukan secara langsung atau dengan mengolahnya menjadi minuman herbal belimbing wuluh. Selain bunganya, buah belimbing wuluh juga bisa digunakan sebagai pereda batuk kering alami. Belimbing wuluh memiliki rasa yang asam dan mirip dengan jeruk nipis. Cara menggunakan belimbing wuluh sebagai obat batuk kering adalah dengan menggunakan 10 buah belimbing wuluh. Cuci dan haluskan belimbing wuluh dengan parutan atau ulegan. Tambahkan belimbing wuluh pada segelas air hangat dan taburi dengan garam secukupnya. Aduk dan saring ramuan. Sisakan airnya saja. Minum sebanyak 2 kali dalam sehari. Namun, seperti jeruk nipis, belimbing wuluh ini tidak cocok untuk seseorang dengan gangguan lambung karena akan bisa memicu produksi asam lambung berlebih. Air hangat. Seseorang dengan gangguan batuk kering sebaiknya mengonsumsi banyak air hangat. Air hangat tidak hanya akan membuat tenggorokan terasa lebih lega dan lapang, melainkan juga berguna sebagai hidrasi alami pada tubuh. Seperti yang diketahui, tubuh yang terkena batuk kering tentu membutuhkan air atau cairan tubuh yang banyak untuk melawan virus dan bakteri yang menyerang. Jika tubuh memiliki gangguan, minum air sebanyak-banyaknya untuk membantu metabolisme tubuh menjadi lebih maksimal. Selain beberapa obat alami di atas, berikut ini ada beberapa care atau tips yang bisa dilakukan untuk meredakan batuk kering. Simak penjelasannya di bawah ini.
Jaga agar tubuh tetap hangat karena tubuh yang dingin bisa menyebabkan batuk kering semakin parah. Berhentilah merokok atau menghirup asap rokok, bagi perokok pasif, selama batuk kering, karena asap rokok yang terhirup bisa memicu produksi lendir di tenggorokan lebih banyak. Hindari minuman beralkohol karena alkohol bisa menurunkan kemampuan tubuh untuk menyerap nutrisi yang masuk ke dalamnya. Jaga tubuh agar bisa istirahat secara cukup dan teratur, karena kelelahan juga bisa menyebabkan batuk kering tidak kunjung sembuh. Hindari tubuh dari polusi udara dan debu. Sebaiknya gunakan masker untuk menghindari polusi udara ketika berada di tempat umum. Tetap jaga kebersihan dan kesehatan gigi dan mulut untuk mencegah bakteri yang bersarang di mulut turun ke tenggorokan. Jangan mengonsumsi makanan atau minuman dingin terlebih dahulu hingga batuk benar-benar sembuh. Jangan mengonsumsi makanan yang bersifat panas yang berpotensi untuk menyebabkan panas dalam, karena jika batuk kering belum sembuh dan panas dalam menyerang, bisa jadi batuk tidak kunjung sembuh. Jika ada dahak yang berhasil naik dan mencapai mulut, segera buang dan jangan ditelan kembali. Jika perlu, oleskan minyak angin atau obat gosok di area leher. Menggunakan obat gosok di leher juga bisa membantu melegakan tenggorokan dari luar. Hindari makanan yang bisa memicu produksi lendir. Selalu konsumsi makanan berkuah yang masih hangat agar tenggorokan bisa sedikit terasa lega dan nyaman. Demikianlah beberapa obat tradisional untuk batuk kering yang bisa digunakan dan aman. Pilih alternatif pengobatan sesuai dengan kondisi dan minat tubuh. Jaga selalu kesehatan tubuh dan cepat tanggap jika tubuh terasa bermasalah agar risiko kesehatan yang lebih parah bisa segera ditangani. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Sebaiknya minum air jahe hangat sedikitnya 3x dalam sehari maka batuk dan sakit tenggorokan akan segera mereda. Bila dirasa terlalu pahit, sobat bisa menambahkan sedikit gula. Rasa pedas alami dari jahe dipercaya sangat baik untuk menghilangkan bakteri dan kuman penyebab batuk atau sakit tenggorokan.